Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 19 junio killamanta. Santiago p'anqapi hatun yupaynenqa kashan uj, huch'uy yupaynintaq kashan pusaj. Ajinamanta Tata Diospaj palabranqa niwanchej. Hinallataq chay hina iskay sunquyuq runaqa ni ima ruwasqanpi sumaqta sayayta atinchu. Ajinata niwanchej Tata Diospaj parlaynenqa. Iskay sunquyuq runaqa ni ima ruwasqanpi sumaqta sayayta atinchu. Rikuqchu kanki iskay sunqu runa llank'ashaqta? Imaynatataq llank'an payri? Mana munakuywanchu llank'an, mana tukuy sunquchu llank'an, mana chayqa phiñakuyllawanmi. Chayrayku qan noqa munasqa runamasi mana iskay sunquchu kananchej tiyan. Imaraykuchus iskay sunquyuq runaqa ni ima ruwasqanpi sumaqta sayayta atinchu. Uj iskay sunquyuq runaqa nin: Kunan noqa ruwasaj kayta y noqataq ajinamanta junt'asaj. Pero chay momento chayamuqtintaq payqa nin: Noqa mana ruwasajchu. Chay iskay sunquyuq runaqa. Nin kunan Tata Diosta noqa qhatikusaj. Y chay momento chayamuqtintaq nin: Manaraj suyallasajraj Tata Diosta qhatikunapaj. Chay iskay sunquyuq runallataq. Chay tukuy imamanta anchata noqanchej hark'akunanchej tiyan. Mana iskay sunqu runa kanachu, mana chayqa. Si noqanchej ruwayta munanchej chayqa nina tiyan, noqa kayta ruwasaj. Si mana ruwayta munanchejchu chayqa, nina tiyan, noqa mana ruwasajchu. Ajinamanta Tata Diosqa kamachiwanchej. Chayrayku, qan tapurikurqankichu, imaynataq kanman chay iskay sunquyuq runa? Kaypi nillawanchejtaq. Pikunachus qallarinku creyente kawsayninta iskay sunqu chayqa, mana walinchu imayna sumaq yuyayniyuq runapis kachun. Tukukuynenqa rikhurenqa supaypaj makinpi. Ancha llaki. Chayrayku Tata Diosman noqanchej k'askaykukunanchej tiyan mana iskay sunquchu. Mana chayqa tukuy sunqunchejta haywapunanchej tiyan. Si kay creyente kawsayninchejta qallarinchej iskay sunqu chayqa, noqanchej rikhurisunchej supaypaj makinpi. Y chayta Tata Diosqa mana munanchu, ni pi runapis chayta munanmanchu. Chayrayku noqanchej cuidakunanchej tiyan kay iskay sunqu Tata Diosta qhatikuyta. Tukuy qhari warmi iskay sunquyuq kajkunaqa supaywanpis ujchasqa kashankuman ajina kanku. Llaki kaykunata uyarispaqa kanchej. Imaraykuchus tukuy qhari warmi imayna sumaq yachayniyuq runapis kachun, pero chay runa iskay sunqu kashan chayqa supaywanpis ujchasqa kashanman ajina. Kunan mañarikusunchej Tata Diosmanta qan noqa mana iskay sunqulla k'askaykukunanchejpaj, mana chayqa tukuy sunquwan. Munasqa tatayku hanaq pachapi qan kunitan kashanki. Uyarimushawayku tukuy ima parlasqaykuta. Mana iskay sunqu ruwayta munaykuchu llank'ayniykipi. Mana iskay sunqullachu sirvikuyta munayku kay creyentes chawpipi. Tukuy sunquykuta hap'ikapuy. Bendice tukuy wawasniykita, pikunachus iskay sunqulla kashanku. Mana kallpayuq, pisi kallpallaraj, Qan yanapay tukuy kallpaykiwan. Atiyniykiqa ruwasqapuni kachun kay pachapi y hanaq pachapipis. Jesucristoj sutinpi mañarikuyku. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.